On salminaama, mes salutations à toutes et à tous. Nous avons suivi avec intérêt le discours du président Cellou Dalein Diallo le samedi 21 octobre 2023 à Lille, c'est en France. Merci pour la grande mobilisation. Et ces messages ont été clairs. Hara mi torike on ko on sendutan en o vidéo, jentoɗon message on ko président Cellou yewti kon e on meeting maɓɓe mo ɓe waɗi Lille, ɗum ko France. Haray yewtere nden ɗon no sembi. Ko yimɓe ɓe woni ande kon piiji goo, ɓe hentini hakkil e jama on, tentiniima faama ɓen piiji ɗi. Haray en jentike ɓe ko humodi kon e élection ji wonɗi ɗin arde Guinée. Ko min tun jama on, ɗo mi wadde développement on ɗo. Ko ton jokku découragoowo on. Ko ton jento yimɓe découragooɓe on e objectif mon on. So tawi ko on militant, sympathisant parti on, kate e golle, kene e gundo, fii no waawen hettirde ndii leydi inneteendi Lagine, waɗa développement e mayri, waɗa ɓantal e mayri. Parce que eɗen waawi. Ko possible. Avec Cellou Dalein Diallo, avec l'UFDG, c'est possible de changer la donne en Guinée. Oui, c'est possible. Créer des miracles du développement positif. C'est possible avec CDD. Et il a dit, il a persisté, il a insisté que sa victoire ne sera plus jamais volée. Et ceux qui avaient joué à sa victoire, vous avez tous vu comment ceux-ci ont fini. Au fait, Allah, le Tout-Puissant Dieu, est toujours avec le détenteur de la vérité, est toujours avec la personne qui a été trichée dans tous les domaines. Au fait, lui n'est pas pressé. Le mensonge prend toujours l'ascenseur et la vérité les escaliers. Mais c'est la vérité qui va toujours finir par triompher. CDD est une chance pour la Guinée, c'est sans doute. Et il va rentrer bientôt en Guinée. Les préparations sont en cours. Et si vous voyez jusque-là, il n'est pas rentré, c'est parce que il y a de ces derniers réglages qu'on est en train de mettre en place pour qu'il rentre. Et il va rentrer en force en Guinée. C'est clair. Donc, nos messages, c'est à l'endroit de nos militants et sympathisants. Que personne ne vous décourage. Et préparez-vous mentalement, physiquement. Parce que par tous les moyens, nous devons passer pour conserver notre victoire. Nous savons que c'est nous qui allons gagner. Il n'y a même pas de doute. Tout le monde sait en Guinée, suite à une élection, c'est Cellou Dalein Diallo, c'est l'UFDG. Tout le monde le sait. Maintenant, les micmacs qu'ils vont mettre en place, rien ne va marcher. Parce que les décisions, elles sont prises. Elles sont prises. Il faut jamais, encore une fois, vous les militaires sympathisants, ne suivez pas nos détracteurs. Ils sont nombreux. Ils sont nombreux, mais malheureusement, ils n'ont aucune force. Et CDD, je vous ai dit, c'est un véritable don de Dieu. Au fait, il y a des gens, Dieu les envoie pour donner du bonheur à ses citoyens. Et CDD fait partie. Et rassurez-vous que personne ne va voler notre victoire. Personne. Personne. Rassurez-vous que Dieu déjà jouera son rôle. Et rassurez-vous qu'on ne va pas se laisser faire. Et toutes les techniques seront mises en place pour empêcher le vol. Parce qu'Allah même déteste les voleurs, Allah même déteste le vol. Tous les manipulateurs, nous trouverons sur leur chemin. Ça a été fait en 2010, ça a été fait en 2015, ça a été fait en 2020. Et c'est du fait que ceux qui dirigeaient ne dirigeaient pas un pouvoir qui les appartenait que Dieu a freiné le développement en envoyant des démagogues, des opportunistes à la tête du pays pour freiner l'émancipation de notre nation. Alors nous devons refuser cela. En Guinée, il faut que tout le monde ait dans sa mentalité une seule chose. Quand Paul gagne dans les urnes, nous savons que c'est Paul qui a gagné. Tous les Guinéens doivent se lever pour défendre la victoire de cette personne. Parce que si vous vous mettez à la place de celui qui a gagné, Vous mettez quelqu'un à la place de celui qui a gagné, à la tête du pays, wallahi, ça ne marchera pas. Nous allons toujours rester comme ça. Et CDD est clair, il va pas se laisser faire. Il va pas se laisser faire. Et tous ceux qui aiment ce monsieur, tous ceux qui croient en ses idéologies, nous vous prions. Continuons le combat. Continuons-le, menons le combat. Il y a beaucoup de choses qui sont en train d'être planifiées, qui sont en train d'être mises en place. Mais on ne peut pas tout dire, on ne peut pas tout dévoiler, parce que nous ne sommes pas à l'horizon des élections. Et ceux qui disent que les élections ne donnent pas le pouvoir, tout ce que nous on a à dire à nos militants et sympathisants, soyez prêts dans la tête, soyez prêts, soyez prêts dans votre corps, dans votre âme, et ayez la grande détermination pour dire que personne ne volera notre victoire. Et vous allez voir, ça ne serait plus comme le passé. Tout le temps que CDD a passé en dehors de la Guinée, c'est pas de faire du tourisme, hein. C'est pas de faire du tourisme. Parce qu'on a lancé l'alerte. La stabilité de la Guinée dépend de la véracité du résultat des urnes. Le bonheur de la Guinée dépendra aussi de ces résultats-là. Si nous voulons la stabilité, nous voulons le bonheur, nous devons respecter la voix du peuple. Et ce même peuple doit se lever pour défendre sa voix. C'est extrêmement important. Voilà. Donc, comme lui-même il a si bien dit, wo poto poto ko haka jimbal. Si hewti ɗon, a puusitay. E so yii woɓɓe waawaali ñiiɓinde laamu maɓɓe ngun, ko tawde Sellu jaɓaali. O jaɓaali élection ji ɗi. So yii Dumbuya, o ñiiɓini seeɗa position makko on e saa'i, ko tawde o fodi jamaa on, jamaa on buy iwtiri ɓaawo, inni no gasa o ɗoo ko nunɗuɗo. Kono en ndaari en tawi, jaga fof maɓɓe ko yoolo yala. O inni ni, o retiri passeport ji ministre ɓe makko ɓen. Ministre ɓe makko ɓen, o retiri ni, o jatti passeport ji diplomatique ji ɓen ɗin. E tawde huutondiral no nder ton. E tawde janfaaji wonat ɗin waɗeede, hakkeeji ɗin no artude e hoore maɓɓe. Ɓe yahay haa ɓe nanngondira. Ɓe yahay haa sofa. Goɗɗo anndaa ko mbo organisata élection la Guinée. No yawita non. Kono mahin tun enen wonen tun prêt e cenɗe ɗen fof. Yo men ɓe ɗaɓɓu kaydi jogoo, men wooli ɗum, men wooli tike. Kate heɓon kaydi. Militant ɓe ɓen ka wonɗo wo kate heɓon carte membre parti mon on. Kate ɗaɓɓon carte consulaire je mon ɗen. Kate onon ɓe ɓen ka leydi, ɗaɓɓon carte biométrique je mon ɗen. Jogoɗon. Wonon prêt e bannge ɗen fof. Ɗaɓɓen jawdi, ɗaɓɓen stratégie ji kelɗuɗi wallinen. Gollen fii no waawiren haray si en yahoy élection. Haray ko ciseau jogaa. Fijirɗo wo ko taƴugol. Kolli on tigi ɗin. Kono non taƴugol ngol, wiiɓe ƴetta ɓe miijoto ɓe wujjay victoire men on. Ko ɓe anndu ɗum wattaake la Guinée hannde kadi. So yii hannde woɓɓe faalaaka yo Sellu ardo e leydi ndin, ko tawde ɓe faalaaka moƴƴere leydi ndin. Ko tawde ɓe yurmetaake. Ko tawde ɓe faalaaka ɓantal yo heɓo, haray ko e UFDG iwri. E tawde ɓe anndi hooreejo UFDG on, ko julɗo Alla, ko huloowo hakke, ko fonnoowo ɓiɓɓe leydi, ko moƴƴinoowo. O anndi ko ɗum mi weltalan, ko ɓuri kon, ɓe on ɓe combattude président Sellu fof. Sa yewtide maɓɓe ka gunndo, hiɓe reconnaissi, c'est un homme de valeur, c'est un homme de principe, c'est un homme de Dieu. Oui. Donc, na ko waɗa yaltinede kon ka yaasi ɗo, ɗum woni gonga. Yewtide tun e maɓɓe, hay hannde membre, fop hannde kadi no rassuri, ɓe fop. Na parti politique, wona CNRD, wona membre de gouvernement, wona citoyen ɓe fop no anndi hannde élection si yahaama Guinée, ɓayde pellet ma élection yahe. Transition ko o juuti wo, ko tourni wo ko élection o sakkitorte. Sidi no ara waɗa e coup e hoore coup. Ko ɗum sariyaaji ɗi wi'i, jooni non wonaa en wersino e ngon senngo ɗon. Heɓen stratégie ji men ɗin, hiɗen mari yimɓe gannduɗuɓe ka yaasi ga, ɗen mari gannduɗuɓe ka nder leydi men Guinée. Golle yo waɗe e muɗum, président Sellu no préparaade fii no hootira. Ɓe yahay. Kono menen ko men ɓurata faaleede na ɓe yahu Guinée, tawata programme élection fus alaa. Non, na ɓe yahu ɗo haray calendrier alaa, programme fus alaa. C'est que sago amen so ɓe yahay Guinée, haray hakkilji jamaa on fop no fewti e fii élection ji ɗin. Ɗon haray ɓanndu, haray c'est que énergie no woodi e fii politique on. Haray on suma fop no feeti fii politique on. Haray on suma no annda kala fijirɗo kañum président Cellou, haray fijiri tana, haray fijiri jang leydi ndin. Ko maa kadi waɗen ɗum non e hakkil men. Parce que en jaɓataa Alla addana en sufa ɓee ɗoo. Jooɗoɗen, hinkoy lay foy, liɓa fii maɓɓe. Woɓɓe maɓɓe ɓe anndaa e mawɓe mum. Si en jaɓii ɗum non, ko enen taafi. Voilà. No woodi non kadi ko waawi piiji haray na pinka. Parce que a wowlay tun, woɓɓe inna, "Non, ma ƴette pinka." No woodi ko waawete waɗeede haray na e golle pinka. En alaa naatde ɗo e debaaji ɗi. Ko innaa kon, yo jamaa on waɗu tun mo kala ko waawi kon. Yo wonu prêt e baŋŋeeje ɗen fow. E kadi, men torike jamaa on, woten selu président Cellou, ɓanten fii maɓɓe, wallitoɗen ɓe. Annden ko honno woni politique, woɓɓe ɗaɓɓii laamu duuɓi, duuɓi. Piiji ɗin ko nde Alla muyi woo, torɗen non Alla ɓawto transition ɗoo, haray ko kañum président Cellou ardotoo. So ndaari wano Waden, Waden neeɓu yangodaade fii ɗaɓɓere laamu. Ɓe décourageaki maɓɓe, ɓe décourageaki. Laurent Gbagbo en, ɓe décourageaki maɓɓe, ɓe décourageaki. Alpha Condé e hoore mum, la Guinée, o découragenaaki, jamaa makko on décourageaki. Ɓe inni ko ma Alpha ardo leydi. Ɓe rewi reweteeɗe ɗen fow, hay so tawii moƴƴiraali Guinéen. Kono jamaa on iwtino ɓaawo makko, haa nii nii o yi'i. Les vrais, haa jooni ɓe ɓaawo makko. Enen ko en accu aybingol neɗɗo men on mo tawɗen on ka men ko gaynoowo, ittoowo tampere leydi ndin. Haray ko e watta yili musiɓɓe, wallindiren ɗi programme ji no yarra yeeso. E fédération ji ɗi fop no haani memminaade kisan. No haani waɗde activité. Fédération ji no haani memminde waɗa activité, anndina UFDG no existe, no woodaa. O yi'i président Cellou. Kamɓe ko ɓe fowtaaki. Ɓe fowtaaki, ɓe doga tun. Hiɓe avion je, hiɓe invita tun. Jamaa no waɗi jikke maɓɓe. Aduna Alla no waɗi jikke maɓɓe. Lamɓe leyɗe buy hannde no waɗi jikke maɓɓe. Carnet d'adresse maɓɓe on ko heewuɗo tef. O nanay woɓɓe no inna, "Non, ko honno Cellou heɓirta ɗi adresse ji ɗo fof, ɓe ɗumaaɓe ɗo fof, haray ɓe waawaa laamaade." Ɓe laamoto. Ko torɗen Alla duuɓi e cellal. Fina e weeta Guinée, haray ko kamɓe innde mum wowletee, président de la République. Fina e weeta Guinée, haray ko kamɓe wona waɗaneede investiture la Guinée. Fina e weeta Guinée, haray santi janɗin fof la Guinée no jogaa. Golle no arde. Yurmondiral no waɗde hakkunde jamaa on. Ɓantal no waɗde. Fof no weltii wongol Guinéen. Ɓe waawi ɗum. Ɓe waawi ɗum, ɓe waɗa ele. Ko ɗum torɗen Alla, ko ɗon, ko ngo kadi laawol ɗowtinten ɓe. Naade ɗowtugol ɓe tun fii yo ɓe ardo. Goonga maɓɓe, yimɓe ɓen alaa ɓe jokkude fii tun, waaye ko ɓe Cellou Dalein, maa hiɓe labaa, maa ɗum e ɗum. Non, ko parce que jamaa on no hooli ko ɓe wondi kon e mum, ko wallata Guinéen. Naa ɗe ngari maɓɓe ɓe jokkira. Voilà. Wonaa kadi fii ko Jallo ɓe yetta. E tawde hannde la Guinée fop, alaa ko Cellou alaa admirateur ɓe. Alaa ko Cellou yiɗaaka. Ka yaasi, ka nder, on préfecture alaa. Hannde ni ni élection, acci tun, fop yi'ay ɗum e gite mum en. Si yeeɗo élection o yiyay, hay ko e woowa wonde premier, ko wowɗen wonde deuxième. En raflay. Woni Haute Guinée, woni Forêt, woni Basse-Côte kam Fuuta, ɗum non kan no anndaa ko budu. Parti ji goo kam men Haute Guinée no anndaa ko budu. Forêt wa muɗum no anndaa ko budu. Wonaa Nzérékoré, wonaa Macenta, wonaa, bref, mi alaa lintude. Mahin tun, Alla wallay, goonga artiste jo men on Karamba Bari. Haray, ko ɗon ɗen daraade, sembinan fii CDD. Voilà, c'est un véritable don de Dieu. Alla okken duuɓi cellal, en fillondiray. Haray, merci, Docteur Chérif Diallo pour cette belle chemise et d'autres chemises aussi. Voilà, haray mi weltike fota depuis Bamako.